Hej och välkommen till en ny video på kanalen. Som ni ser idag reagerar vi till Foolio. Foolio brukar jag säga. Foolio. I alla fall Glock On Tuck. Jag började lyssna på Foolio helt okej. Alltså inte ganska mycket, men helt okej mycket. Och den där ska jag lägga på efter 22 G's. Jag har spelat in det är min tredje video jag spelar in. Jag ska lägga videos för hela veckan. Jag ska lägga in 7 videos, helst 8-9 videos. För det blir att någon video inte kommer upp, förstår ni vad jag menar. Så i alla fall, det här är consistent popping the building, förstår ni vad jag menar. Jag ska lägga upp fett många videos. Det är därför jag så jag spelar in med typ en timme. Det kommer bara video efter video. Och jag är inte säker på de här videosarna. Fan inte signat någonstans som jag ser nu. Så det här kommer inte bli en tagen, det vet jag. I alla fall, rakt in i video. Nu kör vi spela in. Nu kör vi Poppe. Let's go. In my head just like Randy Orton. I run with them smackers, we get out of just like Rick and Morty. Wanna have my baby girl, you crazy. Rick and Morty. Pay for that abortion. Triple cross, go against the game, then it's straight extortion. I'm the quarterback, cause I'm the one who put the play in motion. Top of big buck, spot him, got him, I'ma close his curtain. Remember I was shout out spot him, got him. Broke, now I'm in my bag like a bird. Your face car dirty, my shit cleaner than some dish detergent. Screaming for the art, shout out my block, we tighter than some virgins. He a double felon back on the ground, boy, we know you weren't. I hear one more diss about Lil Bibby, then we fucking purge. My favorite op in. Jag vet Lil Bibby, jag tror det är hans lillebror eller hans kusin. Någonting av de två grejerna. Tell him man he had to hang up his jersey. Solo car ride, bitch we sliding back to back again. And if I shoot my Glock, then K-Folk gon' shoot the F and then. No coach, that's my cousin, Stone and Hard, that's my fucking twin. Ain't nobody perfect, on this earth we were born to sin. Hit they block, let's spin the bin. Fuck it bro, let's spin again. 50 Cent got many men. Come to my city checking in. Last nigga dissed on the 6, we had did him in. He jumped in that water with my sharks, but he couldn't swim. Bitch I'm clean as fuck from my tape up to my pinky toe. Op hoes love us, why you think we always got the low? Lock them down, back to back like 3 times in a row. Shit look at the scope, it's like 6 to our 34. I'm calling all the plays, watch the cameras fast, did a raid. I'm cut just like a spade, like a blade, so stay out my way. You can die today, if your stupid ass this on tray 8. Niggas acting fake in my face, tryna hit my J. Bitch let's get it rockin', let's get it poppin' on my side of town. Young jock is going down, just like. Det är fett. Glock On Tuck, den är fet. Kolla hans feta grills. Jag har inte egen grills. Kolla hans kedja, jag vet samma kedja, men en dag. You a fucking clown. He jumped out in that water, we'll start him, and he fucking drowned. My shooters just like rumors, just like Ubers, cause they get around. Lullaby, we laid him down. King 6, give me my crown. I heard that boy got kidnapped, we call that one art lost and found. You know what the shit's about, doing fraud, just got her out. Got the drop, we staking out. Said 50 shots all in this house. I feel the pressure, I press the issue. We popping shit like acne, pimp my heart cold like it's December. In dirt world, of my real milk. In Vontae land, they real hitters. You a bitch, you a real jizzle. Since I'm a certified killer, we beat blocks like instruments. Like Pennywise, you a fucking clown. My Rolex shit bust down. Ops block on shut down. Why everybody on? Hörrni, så är det en sak. Jag har redan sagt i videos, basta hon inte har mycket pengar som han antagligen har. Om ni köper en klocka för att ha finns här och sen kanske säljer den för en profit. Om ni lägger diamanter på den, då kommer ni inte gå profit, förstår ni, medan ni förstör klockan. Men för honom, vi åker en Rolex, alltså den har kanske är så 20 000-30 000 dollar. Det har påverkat om jag säger för er eller för oss som inte har de pengarna just nu. Köp plain watches. Hush now. Why everybody so quiet now? Why your whole family crying now? And beef it ain't never over, but sometimes it be dying down. Funeral houses in court dates, bro finna be the court case. Fly around with an AK, heart broke by Kendrick. Police killed my son. I heard you out on the bus bond. Draco's got AR, got Glock, boy we got guns. Boy you ain't gon' stretch shit, nigga know we reckless. Snatch a route, nigga necklace, like the F-cat we text shit. Nigga you don't wanna beef with us, fuck nigga you ain't street as us. Back in the day you was a lame nigga, you was scared to hang on the back of the bus. Aaron died, my heart crushed. Book 6, we turning up. Book of art, we shot it up. Nigga, we got our bodies up. I get green 2015, boy, the whole game was mollied up. Boy, you better not start with us. You ain't even got heart like us. VVS, bus, Glock on Tuck. I just caught the play. Down set, I can't wipe no rabbit. That little hoe mutt. I'm Katie in the clutch. You easy L on that dust. I'm traded with this chopper. You junior, I'm your father. My dress hanging like roster. I'm cut just like a barber. Alltså, Foolio har blivit bättre sen senast. Alltså låten jag började lyssna på för typ ett år sedan. Då var han dålig, helt ärligt. Han var dålig, eller så han på att bli bättre. Nu är han bra. You on the bench, I'm a starter. You grind slow, I grind harder. You caught a face shot, damn. You won't see no daughter, nigga.
Glock On Tuck. I alla fall hörni. Tack för att ni kollade på den här videon. Nu ska jag reagera igen på en annan video. Vi ska reagera på 22G's Sarities. I alla fall hörni, jag måste sluta spela den här videon. Ladda upp den här, schemalägga den. Sen fortsätta på de andra videorna. Nu vet man måste hinna med allting. För man hinner inte i skola om man ska i alla fall få godkänt. Men jag förstår mig i alla fall, ta hand om det, var försiktiga och hej då.